got my nail done. Now I just need one more. Finish glass tea, but you can keep it. Gusto nyo malaki. Para si Tito Loris mo, Yum. yung kaba. Roller coaster. Yung tangkad. Ito din, kuya. Hi! Say hi, YouTube! Hi, YouTube! Hi YouTube! We're in a hotel that doesn't have aircon. No, hindi. Maybe it's because it's gonna be. Hello YouTube. Alright. Hindi, okay, marami na rin. Okay, okay. Okay. Open mo muna to. Pinutin mo muna to. Okay, sige to. Hi, YouTube! Nakaayos na yung boat eh. Yes, you did too. Yes, you did. Yeah, it's red. Yeah, it's red. Go. Yes. Let's take a picture. Wala kailan, kailan. Stay. Okay, picture na isa. Please, sige. Wait! CCR ko ako! Mommy, what did Daddy say? I heard like a monkey. Mommy. Laking tago. 100 po. Laki. Isang post lang daw, 100. Isang post, 100? Apa. Group na ka. Parang group na. As. Hindi! Down. Lay down. Kayo ma'am, picture kayo Ha? sa dog. Oo, tignan. Picture mo. Group na lang tayo. Group o... So it's a nice ayun nga yung section road. Pwede ba mag-picture lang? Nakakuha siya na isa? Ready? Hindi. Ayun ah. Pagdating ni Kuya, Halika na muna. Hinigwintayin mo eh. Picture mo na. Ano rin? Picture kayo. Kailan siya upo doon? Siya upo doon. Ano? let's go to the horse! Picture! Group na tayo di! Group! Ano lang, group ka lang kami. Go! Kami. Sabi kayo.
Sige. Ako na dapat dyan. Sige, sige. Sige. Di. Tiyati mo yung dadaanan mo. Tiyati mo yung Ah, dadaanan mo. oo. Inaano ko kayo. Baka ikaw mapili. Gusto ko din kayong ano. Yahoo! Yahoo! Come on! Toy! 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 Ako na lang. Toy! Hindi, ako na lang. Kailan na yan? Banana squishy. That looks ugly. Busy ka dyan, Teo. Ano yan? Hi! Pasalubong. Pero kakainin agad kasi konti lang. Si Kuya? Crunchy chippers. Tapos di ka kakain. Kung saan ako kakain. Siya, Teo. Mm. Pinadal mo ako. Saan tayo, Tito King? Bernhard Park. Ito, Burnham Park. Yes. Slide daw. Yun o, ate o. Yun, ate. Saan si Ken, oh? Dun. Nasa kabila pala. Playground? Play? Yun, mas mababa, dear. Ay, ito pala. Ito pala, mababa. Naku, paiba-iba siya, anak. Sige, babantayan ka namin. Ate ka lang din. Kapita mo na. Kasama mo nga ito. Ayaw niya. Marunong na. Oh my gosh! Mga ganyan, mamaya. Bike? Bike? Brum, bike! Kayla pa, ano ng alcohol mo na, anak? Ayun, Bel. Tito King, alcohol! Ah, anak. Pero mo. Mamang sorbetero, anong ngalan mo? Tara, ayun na. Ah, Caleb. Ay, ate na to, ha? Ay, kuya, sa'yo muna. Mix. Dalawa, sa'yo din. Kasama ka ba? Dalawang mix. Tangin na, busado to. Tatlong mix. Ah, strawberry ka lang ba, dear? Hindi ako, avocado na. Ah, okay. Kumain mo muna yung bata. What's the taste of the avocado? Siya, mix siya. Yan, isa? Tip.
Ay, unggoy.